maya no poknani rwgwla, nini o maya no poknani rwgwla. Thwiya sakno toninai o ani ma, ani ma. Tamo swng ang thwini kirijak do sala? Ha? Kobo da, tamo kiriya ma sala. Tongmo tamo takhang susu. Tamo chwng tongmo tamo kaka bo masa ta. Nono thango ya siya ra. Haya phini ang sai maya. Thwinani kiriya da, derajani kiriya diba. Yapiri thik khe himdi. Derajama kirijago no ma. Mai chai tota laiya, thwimung twi maya. Nini bagwi chinta. Nini hamri manjak ang. Nini mung puila nao ang. Je jaga phano thani ang kunu wngya. Jekhe phano nwng joi wng phainai, ang agi poto bisa khaijak se. Jekhe phano thani joi wng phainai nwng theka glak. Bwsak wngwi tongo buma bwkhao saimaya diba. Je phano tong twi bakhai bo thwiya, hor bakhai bo thwiya, masam kwmai se khanai, tob thwiya. Dara na, dara kotor no muitu man. Manai ta, ni jaga tong ba. Ni jaga tong nukha ba. O, kabas bo nuk phaio. Dara kotor thwimani yagulo chwng tabuk khoroknwi se tongo chwng dara kwchar bai. Abono ano thwina kisa. Takhu ta. Tabuk kwlangma bai takhuk se tong sio. Ogo wanai diba dera tang kirijago ni da kwchar bo haino bo swngo. Buphang twi se bagwi thwikha, buphang se jakhong bo. Abo phal tangna rima se ta tangya kho. Miya ang court o thangma bwla, hinkhe watwi bo phai tongo Bishalgarh bwkhak. Ang nogo Se phaiya warma ta. Thwichukha. Baro bo thwi phaikha ta. Omo swnglakha. Mate phungma kha sara saha saha ya sai ni mokha maya nai. Phung kha ta ang tuku ni ba. Ang borok phung khaikha hwnwi ang, hwnwi ang kha. Hwnkhe tamo jani bo wngkha, buini bagwi de gate ni bwswk mang tongla, buda buda tong tongla. Chwng to last rok khosai diba? Abo 2020 ni si, 2020 ni case. Aboni saki tai ko. Chwngno last rok khosabla. Hwnkhe abo To dera buya rok kok sama rok. Miya time slabwi maliya. Borok. Ma thang phio na? Borok notice rwphinai. Kagoj rok rwphai phini mo hai khe nogo. Ako nwng thang nang phina? Tai 2 mas ni pore. Hwnkhe nwng boro beton mai hwnwi sa? Mano abo tamo ya nang, kunu ya.